154. Jesu ka lungsim in ka deih. A banah Zangkua Pu Nong Pat, deihna khempeuh a kicinna Lampa Jesu nei ing. Pa Pasian, hih ciang nong tonpih lungdam ung. Phatna biakpiakna sung nong ompih mah bang ka neih lai hun khempeuh hong ompih inla, nangmah Kha Siangtho in ka hun ka vai khempeuh na zia bangin makaih ta in. Dawigil nasepna inn sungah inn pua hong hepkhiatsak inla, tuni in a lamdangin nidangah nong ompihna sangin ah, aw, a lamdang zaw, a hoih zaw nangmah ompihna maipha nong ngahsak ngiat nang le, aw, tuni Sabbath ni biakpiakna khempeuh nangmah minthanna le nangmah thupha sanna nong hihsak nang, Jesu min tawh lungdamna lianpi kong kia vung hehpih in Pa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Kalkhat sun tawntung i sep i bawlnate pan hong gualzawhpih, ama Sabbath ni thakte hong zang kiksak thei i piak Pasian tungah lungdam ko masa hang. I kipat nadingin ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Paikhiatna a lian 24, a neu 3. Moses pai-a Topa kammalte le ngeinate khempeuh mipite tungah a gen ciangin amaute in aw khat in Topa gen khempeuh ka hih ding uh hi ci-in a dawng hi. Tu-in ah Mission News hong simsak ding Sia Thang Pu a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath nau nem. Okay, guai na gei a te nei no se tun la ki leng ma nuam ei na kici vo le guai, khoi, khoi, khoi. Na kici ngei ngai di vo. Zingkal pha, zingkal pha. Okay, tuni Mission News zak ding ahi a le pen, zudawnna, guttakna le Pasian cih thulu hi na, nuntakna kikhelna maw. Hi na, thupianna pen Zambia gam hi na, kei ka min ahi a le pen Bethel cihna hong kisam hi. Hi na, ka nuntakna sungah pen hi na kei ka hi a le pen, na kum 15 ka phak in ah ka nu in ah hong nusia ta hi. Hi na tua bangin ah, ka nu in ah hong nusiat khit zawh tak ciangin ah, bangci ding maw, tu hun pau le kisei piatsak maw, hi na lungsimna in ah ngaihsut mel zong nei lo in ah, tua bangin ka nuntakna ka lungkham luat manin ah zu ka dawn kha hi ka nuntakna sungah. Hi na, tua bangin ah ka kikholhpihte hi ta leh ka lawmte in zong, zu hong dawnpih in ah, sum ka neih loh hun tak ciangin ah zu hong tai in ah, zangte pi in ah, tua bangin ah ka nuntakna kikhuasa toto in ah, tua bangin ah om toto hing. Tua kawmkawm mah in ah zong, sangkah to kawmkawm in ah, tua bangin ah om toto in ah, kum 2 sung vilvel zu ka dawn khit tak ciangin ah, tan 10 zo hing. Tua tan 10 ka zawh khit tak ciangin ah, khatvei ka inn ah TV en in ah ka om laitakin ah, tua TV sungah bang thu kigen hiam cih tak ciangin ah, hih ka gam sung vua thupiang, sang university a om ahi, Rusangu a kici sang, university sang tang, tua tangthu maw. Hi na tua tengah sang lut thei ding, tua khit ciangin ah, tua khit, tua tengah sang kah thei ding, a lunggulh om a le cih dan in ah tua kitangko pen, TV panin ah ka en kha hi. Tua ka et tak ciangin ah, ka lungsim sungah bang hong kilo lian hiam cih tak ciangin ah, aw, hih sangah kah kha hi leng mate, hih sangah kah hi leng pen ka nuntakna kikhel kha ding hi, hih bangin ah zu dawn in ah mate, ka lungnopna ding gel in ah ka om hangin ah lungnopna la kingah tuan lo in ah, ka om om le pen ka nuntakna kisia ding hi cih ngaihsutna khat hong lut in ah hih sangah lut dingin ah, hih sangah kah dingin ah khensatna khat nei hing. Ahi zongin ah, sum le pai bangmah kinei tuan lo ahih manin ah, thu ngen in ah Pasian tungah, ka nuntakna a sia pipi mah mate in ah, Pasian tungah ki-ap in ah thu ngen in ah hih sangah ka kah theihna dingin ah lampi ka zong a, Pasian in ah a lampi honsak in ah, tua sangah kah thei in ah, tua sangah va lut thei hing. Tua bangin ah om toto in ah, tua tengah sang kah toto, tua kawmkal ah zong mate ka nuntakna kikhel nuam in ah hih sangah kah hing na ahi zongin ah, ka nuntakna kikhelna pen ngah nai lo hing. Tua ahih manin ah hih ka nuntakna kikhel theihna dingin ah ken zong thu ngen kawm ahi zongin ah, ka zong sa khat pen nusia zo pak lo ka hih manin ah ka sang kah kawm mah in ah zong pen zatep in ah zu dawn in ah ka hun tampi tak zangkhial zel hing. Tua bangin ah om to khatvei tua leh ka lawmte tawh kithutuak in ah mun khat ah, kuama muh lohna khat ah pai in ah ka lawmte tawh zatep in ah zu dawn in ah nuam taka ka om laitak un ah ka siapa khat un ah tua ka zatep vua ka om uh pen ka siapa khat un ah hong mu kha hi. Tua khit ciang ko zong cihna ding thei lo in ah tua bangin ah om to in ah tua leh ka siapa in ah bang lampi Pasian hong gelsak ding hiam cih zong thei lo in ah, aman pen tua pen tua ka gamtat simna uh pen kuama kiang gensak vet lo in ah tua bangin ah sang kah toto in ah ka siapipa zong thei lo in ah tua bangin ah om toto hing. Tua leh khatvei sang kah kawm mahmahte ka sang kahpihte i van khat guksak kha hing. Tua bangin ah guksak in ah ka om tak ciangin ah hong kithei. Hong kitheih tak ciangin ah, hong kitheih tak ciangin ah siate in ah hong man in ah thonginn sung kikhia hi. Thonginn sung kikoih in ah tua bangin ah ka nuntakna ka ngaihsut tak ciangin ah lungkham mahmah kawmkal ah thonginn sung tung lai in ah mi in ah guksak lai ci in ah ka nuntakna pen ka kingaihsut tak ciangin ah siatna bekbek le a lungkham huai mate in ah a dahhuai mahmah nuntakna sungah kibawl kha in ah tua bangin ah ka nuntakna pen kikhel zo ding hiam, ahih kei leh Pasian in ah hong ompih lai ding hiam cih zah dongin ah ka lungkham in ah ka nuntakna pen bei in ah ka lungsim kitamkham in ah thonginn sungah tua bangin ah om tawntung hing. Tua khit ciangin ah khatvei thonginn sung panin ah ka lungsim sungah hong suakkhia in ah Topa tungah mawhna thum in ah Topa tungah mawhmaina ngen leng Pasian in ah mawhna hong maisak lai ding hi cih lametna le lungsim suahna khat nei in ah tua bangin ah thonginn sungah khukdin in ah Pasian mai-ah a mawh thumna nei in ah khatvei Pasian mai-ah khukdin in ah thu ka ngen kik hi. Tua bangin ah om toto in ah tua khit ciangin ah thong ka kiat zawh ni 15 khit ciangin ah ka case pen siate in ah zu dawn lai, zatep lai, tua khit ciangin ah mi in ah guksak lai cih pen sang i thukhun tawh kituak vet lo in ah hawlkhiat pah lian ding dinmun a tung hing. Ahi zongin ah Pasian in ah lampi honsak in ah ka nuntakna pen hong zang nuam ahi kha tam maw? In ah ka nuntakna pen hong khelsak in ah hih thonginn sung ka tun hangin zong pen Pasian in ah ni 15 khit ciangin ah Pasian in ah suahtakna hong pia veve hi. Tua panin ah suakta in ah lungdam lua in ah Pasian in ah ka nuntakna pen hong khel nuam takpi hi ci in ah ka lungdamna hangin ah pen hih ka zongsat hoih lohnate pen bel themvei bel nusia zo sam ing. Ahi zongin ah ka sungah zongsang khin lua ka hih manin ah khatvei ciangin ah hih kha zel in ah tua siatna pen zom kha zel ing. Ahi zongin ah thu ngen in ah siate tawh thu ngen khawm, thu gen khawm in ah hun ka zang khawm zel a, tua tungtawn kei zong ki-ap in ah thu ngen in ah tua khit zawh, thong panin ah ka suahtak khit zawh, kha khat khit tak ciangin ah Pasian tungah ki-ap ding khensatna nei in ah kithuiphum ding khensatna nei hing. Tua panin ah kithuiphum in ah ka nuntakna tampi tak hong kikhel in ah Pasian tungah mate in ah a beisa hun a sang panin ah hawlkhiat zah dong ding dinmun tung hi mah ta se leng Pasian in ah suahtakna hong pia in ah tuate tawh hong kipelhsak in ah tuni in ah ka nuntakna kikhel nadingin ah Pasian in ah lampi honsakna tungtawn in ah ka nuntakna kikhel in ah biakpiaknate nuamsa, ka lawm zudawnpih, ka kikholhpihte nusia in ah tua bangin ah ka om tak ciangin ah ka siate hi ta leh ka sang naupangpih ka lawmte in ah lamdang hong sa mahmah in ah nuntakna kikhelna pen amaute in ah kei tung panin ah hong mu thei uh hi. Ka gamtat zia a kipanin ah ka luhek zia khempeuh, ka lai sinna khempeuh hong kilamdang ahih manin ah tua kum sungin ah ka sangkahna pen siate in ah pahtawina khat hong pia uh hi. Tua bangin ah ka nuntakna om toto in ah tua tengah zong mate Pasian in ah thupha hong pia in ah hih sang naupangte sungah makai ding lam khawng hong koih in ah tua bangin ah Pasian in ah hong makaih in ah Pasian in ah kei i dinmun tawh kituak in ah Pasian in ah hong zang toto in ah nakpi takin ah Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Ka nuntakna a siacip ding mate in ah ka nu hong nusiatna tungtawn in ah ka nuntakna ka lungsim bei in ah zu le za zang khial kha in ah ka nuntakna kisia in ah thonginn sung dong tung hi mah ta se leng Pasian in ah mawh nei penpa thonginn sung panin ah hong kaikhia in ah ama dingin ah hong zang in ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ing cih pen note mai hong pulak nuam ing. Hih kei teci panna kammal in ah bang hiam cih tak ciangin ah Pasian in ah ka nuntakna hong khel hi. Topa tungah thu ngenin ama hong khel ding ngen lehang Topa in hong khel takpi hi cih pulak kawikawi in ah tua teci pangin ah tua gospel na sem in ah, tu laitak ka nasepna lianpi pen ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Tuni Mission News zak ding tua teng hi in cin in ah tua quarter a Sabbath School 13na sumpi ahih leh, Bethel i sangkahna tua munah i sumpite kipuak ding hi. Hih munah Pasian nasep nadingin ah ci ni maw, mi tampi tak kikhel nading le mi tampi takin ah pilna a ngah theih nadingin ah i sum i paite amaute deih i sik lo takin ah piakhia ni cih tua thakin ah kizawn nuam hang. Nakpi tak lungdam, chairman te tua hun khempeuh ap kik ni. Mission News hong gensak Sia Thang Pu tungah lungdam hang. Tuna sumpi donna lamah pai ni in ah, sumpi donsak dingin ah, Sian Sang le Sian Muan, hong apsak dingin ah Tang Thang Pu mah. Tua kikal sungin ah Pasian min phatna Lia Nem Boih, tua teng a hong hi ni. Hong itna laikung ka lungsung hong gia in, kei hong theisak nop thute lai tawh hong gelh ciangin, a mawh keima sungah Kha Siangtho hong dim pa, ka sung itna hong dia ciangin, kei a bang ciang hong um in hong damsak cih thu kuamah tungah gen kei kei ning hi thu. Ka hanciam a hi zah hong itna im zo kei ing. I thu bekin hong nuihsak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong dia ciangin. Khat veivei ka zui lampi mial thei zel a, ka tumna ka tun lohna hong nawngkaisak zel a, Pasian kiang thungen leng amah mu tawntung hi veng. Lungnopna lianpi hong pia hi. Kei a bang ciang hong um in hong damsak cih thu kuamah tungah gen kei kei ning hi thu ci. Ka hanciam a hi zah hong itna im zo kei ing. I thu bekin hong nuihsak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong dia ciangin. thupi hong pia hi. Vana sung ka tum hi, itna tawh hong kaikhia hi. A sisan tawh hong sawp siang hi. Kei a bangci a hong kumin hong damsak cih thu kuamah tungah genkhia kei ning. Hih thu ka hanciam hangin zah hong itna in zo kei hi. I thu bekin hong nuihsak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong giah ciang hi. Kei a bangci a hong kumin hong damsak cih thu kuamah tungah genkhia kei ning. Hih thu ka hanciam hangin zah hong itna in zo kei hi. Hong nuihsak hong kapsak, a mawh keimah hong lawpsak, ka sung itna hong giah ciang hi. Ka sungah itna hong giah ciang hi. Sumpiamna nei ni. Vantung hong bek Topa Pasian, tuni-in ah Topa, nangma ding le Topa, Ruisun Gang kici sang university a dingin ah Topa, sang a dingin ah Topa sum tawm khat nangma in kilui hi ung. Topa nangma Kha Siangtho in kithuahpih inla, hih sumpite in ah amaute dingin ah nangma nasepna tangkona, nasepna lianpi kisepkhiat zawhna sumpi Topa nangman suaksak ta in. Bek tham lo a piakhia mimal khempeuhte zong amaute tungah thupha zah tampi na piaksak kik ta in. Topa Jesu min suangin hehpihna ngenin kong kiapih, vantung bek Topa Pasian aw. Sumpi in dongsak le ngapsakte le Pasian min phatna hong neite tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah kan kikhenna hun hi dingin ah, a neute, sia siamahte, a golte, a pass football. Ai le guai, tuni Topa Sabbath ni siangtho ni-in ah ei teng kimu thei zel ahih manin ah Pasian thu kikup lam a paito hi dingin ah lesson 10na thuciam le geelna hi-in ah, a masa-in ah kam ngah simkhawm masa ni maw teh guai, lesson pua i om teh hia? A pua lo i om hiam lesson kam ngah? Tua zong Lai Siangtho sim leng ei a ding zong khantohna khat le Pasian tawh kinaina khat hi, tei vekpi-in ah kam ngah simkhawm ngeingai ni maw? I ready na hiam? Khat, nih, thum. Moses pai-a Topa kammalte le ngeinate khempeuh mipite tungah a gen ciangin amaute in aw khatin Topa gen khempeuh ka hih ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Paikhiatna a lian 24 a neu 3. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin ah eite zong Topa mah kiciam le Topa i sep gente sem zo dingin ah Topa in thupha pia ciat ta hen. Tua i lesson thulu pen thuciam le geelna hi-in ah, hih thuciam i cih pen tu le tua kigeel tawm saisai hi lo-in ah, leitung pian ma peka Pasian in ei teng teel le hih a geel khempeuh tua ma peka kigeel khinsa dikdek hi cih a masa-in ah kiphawksak masa ni-in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian mite tawh, hih i lesson sungah i sin deuh ding pen Pasian mite tawh, Pasian pen mite tawh omkhawm nuam ngiat cih i lungsim ah ciamteh dingin ah, tua khit ciangin ah Pasian thuphate pen mite tungah, eite tungah hong tun tua thuphate pen mite tungah i hopsawn ding cih Tua bek tham lo in ah Pasian thupiakna zui in ah Jesu tungah citakte in ah a tawntung a thuakzawhna i neih nading cih tua dan teng i lungsim ah ngaihsun ni in ah i kikup ding pen tua dan pian teng hi in ah a masa in ah ki-apna nei masa ni maw taw. Kiging mahmah hi taleng haksa sa kei, haksa lo kei mahmah in ah kidin theih lam mahmah lo bang ci diam ci, Pasian in hong ompih kei leh hih peuhmah piang ken cei ci in ah kei zong ki-apna na nei zel in ah tu-in ah zong i vekpi in ah ki-apna nei ni maw, i lesson a ding in ah. Itna hehpihna tawh cing kemkhote biakpa Pasian aw, tuni in ah Sabbath ni-in nangma thu ka sin ding uh hi Topa. Nangma thu sinna ka neihna uh Topa aw, kei a kicing lo penpen in a makaih ding dan in ah ka ding hi Topa. Ahi hangin bangmah ka thei kei hi. Pilna siamna le theihna ka nei kei hi Topa, nangmah in kei theihnate hong zang kei inla, na Kha Siangtho kote tungah hong buak inla, telsiam nading le a hoih pena ka sin theih nadingun nong panpih nang utin ka Topa Jesu min suan ngenin kia pung kong biak uh Topa Pasian aw. Tua ka cih dan a maw tua i lesson pen sen sang tektek mawk in kei bang hih kei level sa het keng, a atte mahmah le a khiatte mahmah zong a pilna uh sang topi in ci nai han ah siam lo ka hih ciangah kei pen thudot lam hong tam zaw pian ding in ah hih tengah siate ahi zong in ah a kuamah peuh puapi mi a sim khat peuh in ah nong panpih nading in ah hong zawn masa ing. Hih thumaisap i den ai gen na maw taw. Hih thuciamte pen en suksuk lehang Piancilna Pasian in hong tatkhiat ding cihte khawng, mawhna hong lut khit zawh ciangin ah tua mawhna a maisak mihing sih tanga tuuno a kigo cihte khawng, tua dan a hih thuciamna pen tua pek pan a hong pai toto hi in ah tu-in ah Paikhiatna sungah Paikhiatna lian 21 i tun tak ciangin ah tua tawh kizui mah in ah Pasian i hong hotkhiat nading pen biakbuk, biakbuk zong piakna tawh hong kizom tua in ah tua banah thukham 10 piakna tawh hong kizom suk hi. Tua ahih manin ah hihte i sin nadingah pen i theih masak dingah hih thuciam pen Piancil pek pan le lei pian ma pekah Pasian in gelsa diudeu hi cih pen a phawk masa in ah hih tawh kisai in ah gen nop i nei ding hiam ahih kei leh thupi sak deuh i nei hiam lesson sim khat peuhpeuh in ah Pasian gelnate tihciah mahmah thupi mahmah hi a gelkholhnate cih dan kuppih nop om ding hiam a masa in ah thumaisap ah Sunday ni pai ma in ah. Am kei le maw tua i cih mah bang na amah tawh Topa in pen amah tawh kinai semsem ding lesson a cih mah bang a bucing khantohna a nei dingin hong deih hi ci. Tua bek tham lo in ah tua bang khantohna i neih khit tak ciangin ah ei le ei, ei le ei bek tawh hi lo ding in ah i thuphate mi tungah i hopsawn den ding pen Topa in ah hong deih ngiat hi. Tua ahih manin ah Sunday in ah pai, Sunday ah paisuk ni in ah Sunday ah laibu le sisan ci. Hih laibu le sisan cih in ah Mosi in ah thukham 10 a ngah, thukham 10 ahi lo laibu khat lem in ah tua pen mikim zak in ah simkhia hi ci. Tua ahih ciangin ah mikim zak a sim khit ciangin ah mipi in zong za, a zak ciangin ah amau i thukham Pasian i sawlna khempeuh den ah i kamlot ngah a, a gen mah dan ah mipi in ah ka sem ding uh hi ci in ah kiciam uh hi ci. Hih kiciamna pen khat vei bek hi lo in ah thum vei bang nei hi ci ei Lai Siang lesson i simna tungtawn in ah. Hih lai munah en lehang pen tua mipi a kiciam khit tak ciangin ah sisan pen mipi lamah theh hi ci. Tua mi, a masa pen a sisan pen biakbuk ah theh masa in ah tua khit tak ciangin ah hih thukhamte sim khit tak ciangin ah Mosi in pen mipi lamah theh hi ci. Tua leh tua sisan in ah bang a deihna hi ding hiam, mipi lamah theh sese cih dotna khat nei suk pak nei le guai maw taw. Tua in ah khiatna nei ding hiam, bang hangin ah mipi lam theh hiam? Sia Lian Tawng, bang tua koi ci sa? Sisan. Tuuno si ahih leh Jesu lim cing in teh ci. A dawng nuam lai om dia guai. Hih pen denai cihsa mah, siapa dawn mah bang maw tawh, Topa Jesu i sisan mah hong cihna hi in ah, kiciamna sisan a beisa hi ta leh hong tung ding a, Topa kitatna dan sisan maw, kiciamna sisan a lahna hi ci. I lesson mah zong tua pen mipi lamah theh pen thuciamna sisan hi ci. Topa Jesu pen tuni-a eite in ah i phawk nadingin ah, i phawk nading tua hun lai-ah, aw, Topa Jesu pen hong si takpi mai, tanpi takpi mai cih pen tuni-in ah i phawk thak ding maw, Topa Jesu sisan. Hih i lesson na pen Pasian nasepna ah, Pasian nasep pen thupi mahmah hi ci. Ahi hangin ah i phawk khak loh zel thu khat om hi ci. Tua pen bang hiam cih leh Pasian na semsem napi hangin ah Pasian tawh kikholhkhop pen kiphawk kha lo thei hi ci. Tua ciangin ah tuni-a i lesson ah pen Pasian na sem siate ahi zongin ah, ei a kuamah ciat ahi zongin ah, Pasian na semsem hi napi in ah i kikholhkhop ding le i kikholhkhopna i phawk khak loh pen, tua pen lemvet lo in ah zong i kikholhkhop ngiat ding thupi mahmah hi ci. Tua mah bangin ah hih Sunday tawh kisai in ah pawlpi pen it ing ci in ah, pawlpi pen it napi hangin ah, ahi hangin ah pawlpi mite pen ki-it lo kha thei hi ci. Hih Pasian tawh kizopna, i kizopna pen Pasian tawh tunglam tawh i kizop mah bangin ah leilam zong maw tawh, leilam hih i ompih i pawlpite tawh zong i kizop ding thupi mahmah hi ci. Pawlkhat pen te i nuntakna hi lehang a pawlpi uh pen, a pawlpi uh gensiatsak leng maw tawh, ai ke a hoih lo lama kigenna khat om zenzen leh sihzak dah vilvel om hi. Ka pawlpi nong tua cihsak cih dan. Hih pawlpi biakna vai tawh thongkhia ning ci ahi zongah maw tawh, a kitom velvel tampi om hi napi in ah, ahi hangin amau mahmah in tua pawlpi sunga a om a pawlpi mite uh pen gensia thei zel uh hi ci maw kai ve. Tua ciangah i phawk dingah tuni-a kong deih pen pawlpi it ding hi napi in ah a pawlpi pen ki-it beubau thei lo. Pawlpi kigensiat khawng tawh i heh sangin ah ei a pawlpi mi, a pawlpi sunga om mi khat le khat i ki-it ngiat ding pen a thupi pen hi ci. Guai, tua i thukim hia bang ci, i tuak ngei hiam i nuntakna? Hong gensuk, hong simsuk zozau kei mawk i ngei maw tawh guai. I sin ngei hia le? Ai kei le i pawlpi hong gensiatsak khawng i za ngei hiam, no Seventh Day te cih dan khawng a? Tua dan ciang pum heh vilvel hi lo hiam maw tawh? Ahi hangin bang ci, ei a pawlpi sunga om khat le khat pen i kigensiatte bang ci, ei mahmah in gensia. Ai kei le ei mahmah in kigensia i pawlpi mite mah in ci. Tua pen khialhna lianpi khat hi ei maw guai. Pawlpi it ding hi zong lo in ah pawlpi sunga a om mite i ki-it ding ci. Hih i lesson mah zong doctrine man in ah kampau mukpau te hoih ding bek hi lo in ah mimal kizopna ah tuate i neih ngiat ding cih. Tua gensuk zeizai kei ngei guai. Hih i tua Sunday ni-a pen mipi pen Topa sawl na ka sem ding uh hi ci-in ah pai, Khiatna lian 24 a neu 3 ah kiciam ngeingai hi ci. Tua mah banah Israel-te thum vei bang kiciam in ah, ahi hang Topa hong sawlna khempeuh sem nung ci napi in ah lawhsam veve uh hi ci. Tua lai-a pen amau a taktakin ngaihsun lehang guai, amau mawhsak pak zawzen lehang, hih ka ngaihsun te background kei tak ciang Pasian pen amau tawh kimusuk kumsuk ngiat in ah Pasian in a nek ding nangawn uh pia ngiat, a pai nading uh lampi hilh ngiat, a mit mahmah uh tawh Pasian mu ngiat. En khat bek guai Pasian i mu ngei hia? Mu ngei khang maw tawh? Himah le amaute pen tampi vei tak tawh kik uh hi ci. Amau i nuntakna i leng pen a guai amau Topa tawh kikhawl ngaungau, paikhawm ngaungau, a piaksa an ne ngaungau buangin tawh kik veve lai cih pen en le hang pen amau a dingah, en pen hi thei sam kei ci ding hi hang. Ahi hangin ah ei nuntakna kian le hang hi En tua teng khempeuh mu hi hang, amau tungtawn a Pasian i ompihnate mu. Tua khit tak ciangin ah hong paisuk in ah Topa Jesu hun ah, Topa Jesu kudai hong kumsuknate en thei. Tua hi in ah en tua teng khempeuh kigawm a Pasian thu ah i tawkik lailai pen tuni a kei a kipan ahi zongin ah amau a sangin ah nakpi takin ah khialhna om zaw dingin ah um ing ei. Amau bel Pasian tawh kikhawl hi in ah tawkik thei zel cih hi in ah, ei bel tua kikholhna khempeuh mu, Topa Jesu hong kumsuknate khempeuh thei, nam thum khempeuh, piang khempeuh en mu to hi hang maw taw. Tua hi ciangin ah hih tengah kikup nop om ding hiam? Tuesday ni ah, Sunday ni ah pen laibu le sisan a masa pen kiciamna ciang hi phot tua, Tuesday ciang maw taw. Mipite kiciam. Tua mah banah eite zong Pasian mai-ah i kiciam ngei hiam? Pasian mai-ah kiciam ngei keng cih teng khut lam pang dih ni le guai. Pasian mai-ah kiciam ngei lo nih, thum, li. Siapan lam lo. A kiciam ngei lo ten lam ding ka cihna. Nawh pau zalzal pian ka hia le sual le guai. Ia lamah, i nung lamah te na kiciam ngei hia le guai. Ciam pel pahpah. Eite zong hih Israel-te bangin ah kiciam hi hang ei, tuni pen Tuesday ni ciangah a kiciamna ciang tungsuk hang ei maw taw. Tua gen beh nop om ding hiam leh? Tua amau Sunday ciang hi, Sunday, Tuesday na. Topa sawl bang ka sem mah dih, ka sem mah dih ci den kei hi ven maw. Tua pen a khial uh dia, ahih kei leh tua ci uh pen hoih maw, hoih lo. Ahih kei leh a dotna thum bang suak ve maw. Bang hangah kiciam napi a amau tangtun lo, puk kha. Tua kiciam uh pen a khial uh diam, ahi ding mah hiam? Kiciam pipi bang hang puk kha uh hiam, a hang? A dawng nuam em dia guai, tua i lesson tawh kiciam uh hoih hiam? Kiciam pipi in bang hangin puk kha uh hiam? Thupi mah mei tua, bun mah mei maw taw. Amau mihing ahih ciangah puk thei veve e. Tua khit tak ciangah kei muh danah khial kha ning ei ci-a vangah kiciam lo ding cihna zong hi lo in ah, i kiciam pen Pasian i lunggulhna, ei zawh le zawh lo thakhat ci ni maw. I tangtun zawh le tangtun zawh lo thakhat, ei lunggulhna, ei ki-apna, i kizopnopna lungsim hi cih danin ken mu ing ei. Dawn beh om lai ding om hiam guai? Siapa nang, Sia Mung nang bang sisa dawn na. Tua leh ei i kiciam diam hi leuleu e, kei dotna. Amau kiciam tua dan, ei e leh i kiciam diam? I kiciam lo koi dana kiciam ding? Ok, ok. Thupi thei mahmah i lesson te. Ei zong a kiciamciam hi ve. Maw. Kiciamciam hi na hiang, tu laitaka i dinmun dan lian pen Israel-te hun lai-a Israel-te tawh a kibang hi ve. A taktakin ei zong ciampel pahpah. Kiciamciam napi hangin ciampel. Tua pen bang hangin ah tua ci hiam cih leh, Israel-te zong amau a kiciam uh hang, a pu a pa uh tungtawnin Pasian tungah amau zong mawhna tawh na kidim toto a khang a khang a mihing mah ahih cianga, tua hanga amau zong kum 400 sung saltang, kum 400 sung saltang in ah, tua saltang sung tengin zong Sabbath ni khawng zong palsat. Ei zong in Seven Day i suah cil a kipan kiciam hi ve. Kiciam in, sa ka ne nawn kei ding hi cih tawh, guihtheih khamtheih ka hih kei ding hi cih tawh, Sabbath ni ka tang ding hi cih tawh, ahi zongin kiciamna tampi tak nei toto. Ahi hang tun gentehna in Israel-te tawh kibang hang ka cih pen, Malaysia tungta in ah, Malaysia i tun tak ciangah a taktakin Sabbath ni sun langah a awp ngah om in, sun lang a awp lo ngah hi ve. Tua cianga kei bang kum 10 sung ka omna sungah tu kum a kitangpi pen ahi ve. I ciampelna tuang kidawk maw. Ahi hang ei thu hi lo in ah, i pu i pa mawhna, Israel-te dan i pu i pa mawhna ci ding hiam? Nuntak haksa Zogam ah na teng ih cianga saltang bang den hi ve ei zong. Saltang bang den in ut ta leng, ut ta kei leng i tan, i Sabbath palsat hun hong om zel e. Tuate ut ta leng, ut ta kei leng a lem lohna pawlkhatte in guihtheih khamtheih a na dawn khak hun zong om maimah e. Tua ciang ut ta leng, ut ta kei leng sa i kinek khelh hun khawng zong om mah e. Ahi hangin ah dena sisan tawh i gen tua om kik leh sisan suak lo a mawhna kimaisak thei lo ahih cianga tua sisan in na hong sem. I telsiam tam maw? Tua in sang ing, tua ahih manin ah i ciampel, ciampel pahpah hang. Ahi hang i kisik kikna Jesu sisan in na hong sem hi. Ci. Amen. Tua teng behlap nuam hi, ka lungdam hi. Pi mah mei mah tawh. Tena kiciam, a kiciam uh teh, kiciamna bawl. A henah, tua kiciamna tawh kip hia, a man ziau hia, man lo, sisan kitheh, tua sisan in pen mah ci. Hih kiciamte in pen, a kiciamna uh pel veve ding hi, cih khat. A deihna om lo dia mah tawh. Pasian nasepna pen guai, i cik, neu cik zong a kipelh vet lo. A sep khat limlim pen khiatna nei vet lo, khat zong om vet lo hi. Tua ahih manin ah tua a kiciam mipite pen sisan kitheh se hi, tua in ah khial kik ding, tua khial kikna pen Topa Jesu sisan in sawp ding cih dan ahi dia guai. Den ciangin ah tua tawh kizui a zong hong om suk sam in cin ah tua kikum suak vet ni le maw, Monday a zong tua vai tampi tak om in teh. Dena dotna teng Sia Thum Mung in dot ahih ciang mah dawngsak kik ni aw. Ahi ve. Siapa nang tua. Man answer nei in teh. Tutung tua Sunday ni sinna kiciamna tawh kisai ka simsim ciang ka phawk thak in ah, amau a kiciam uh a dena i cihsa mah bangin ah tusi pen biakna tau tungah theh ci ni mah, tua khit teh a mipi tungah then ci ciang a thuciam laibu tungah then tua bang kiciam hi in ah thum vei tak ka hih mah ding uh hi, ka hih mah ding uh hi a gen khempeuh cin a kiciam napi in ah khial kha, puk kha cin a thai mah te maw, a hang in ah ci, amau le amau kimuang kha e. Mate, amau le amau kimuang kha. Ka hih mah ding uh ci phei bak ziau in ah, i lesson siate atna bang hi, hong hilh nuam hiam cih leh, Topa i huhna tawh ka hih zo mah ding uh hi. Ci khat, Topa huhna, ama hehpihna tawh ka kiciam uh hi, ka hih zo ding uh hi, ci khat. Pasian pen kimangngilh hi lo napi in ah, Topa huhna tawh ka hih zo mah ding, ci ding hi zaw hi, ci khat maw. In tua pen hehpihna i cihcih pen a tawntung a, Piancil lai pek ah zong kisam, tun zong kisam. Tua in ah, amau a pukna pen Topa tha tawh ka hih mah ding uh hi, ka hih zo mah ding, ci ding hi zaw hi, ci khat gen nuam a le. Amen. Bang ci guai, behlap nop i om ding hiam leh? Mai ma tawh. Kiciamna. Siapa. Kiciamna ma a dena, lesson makaipa in ah hong gen lian khat bang om hiam cih leh, Pasian na sem napi Pasian tawh i kikholh loh khak ding lauhuai i ci mah de. Tua pen i siate bek hi lo. Ci mai ni, Pasian nasemte bek hi lo. Ei a tuamtuamte zong khat veivei ciang in ah pawlpi nasem a i kingaihsutna, tua khit ciang in ah mipihte i a kisam bang i sepna ahi zong mah de. A tuamtuam gospel ah ahi zong in ah tua khawng ah i hih ciang a, Pasian na sem in, ahi hang Pasian tawh, bangci a kilawmtakna nei lo i cih pen khat veivei ciang kei lungsim a ci mai ni maw, khat veivei ki om in ah, bang om hiam cih leh, na semsem in ah i pawlpi mi ahi hiam ci ahi zong in ah, tua khit teh ka lungsim a ka kingaihsut ciang a, tu laitak a ka sep pen Pasian na maw le pawlpi na cih khawng i lungsim a om thei a maw. In ah mi a dang midangte i kiang a i a ding a i sepna mah de, a hoih i huh i panpihna khempeuh Pasian nasepna hi ci maw. A kuamah peuh siate bek tham lo in ah tua i phawk nading. Tua khit ciang in ah hih tak ah bang om hiam cih leh, kiciamna ci in ah a puk veve ding kiciam dah ni nge. Khat veivei ciang a hih teng ah altar call hong pai in ah tua pen, zo tuan kei ning ci a mah de, a kici, hong pai nuam lo zong honpi khat om ding e maw. Tuate tuiphum ciang zong pen a kiciam teng, zo tuan kei ning cih lungsim tawh hi lo in ah, i ki-apna kisam in ah, i lesson ah a tawpna bang om hiam cih leh, hih in ah bang hiam cih leh, Pasian tawh personal relationship mah de, Pasian tawh mimal a i kizopna a poimawh mahmah ahihna hong langsak hi ci. I Pasian in ah hong, i kiciam laitak a zo inteh, i zawh loh ding zong hong tel kha mah inteh mah de, ahi hang amah tawh i kizopna tungtawn in ah zo thei hi hang. Cih bek tham lo in ah hih tak a thum vei a kiciamsakna mah bang in ah, i kiciamna khat vei i pelh phial zong inah Topa inah chance dang hong pia inah mate zawh nading ama i sisan inah, Jesu sisan inah tua i mawh, pawlkhat tenah i zadah phial zong i mawh lai ding nangawn hong huam hi i cih dan a mate Sia Thawn in a gente min zakdah, a zakdahna ciang om in a hiang a manna ciang om hi. Pasian inah tu laitaka i mawhnate bek tham lo i mawh lai dingte nangawn zong pen ama i hong maisakna inah a huam mang e maw? A hiang a telsiam lo a, a thum lote adinga khava lo a, a thumte adinga Pasian inah tua teng pen ama i hong maisakna le hong sepsakna inah huam hi cih maw? Gen behlap nuam ing ei. Amen. Hi mai, hi mai tawh guai cian mahmah. Tena bel Pasian nasemte ka cih vauvau bel ka cih cia i vekpi a Pasian nasem, tuni a biakinn a i pai zong Pasian nasem mah hi inah, tua Pasian kiangah i paina Pasian tawh i kikholh ding maw, tawh i nuntakna ngiat ah tua thupi mahmah. Guai, Monday i paisuk ding hiam? Pasian mu cih thulu. Lawphang maw tawh Pasian mu. Tua le hih tengah Pasian mu cihna i lesson ah upa 73 cihna, Lai Siangtho ka simte 70 ci. A 73 ka phaksak nangah a Mosi tawh Aaron tawh a tapa gel maw tawh, Aaron tapa Nadab le Abihu maw, tua teng gawm in a mipi, upa 70 koi dan hiam cih bel kitukal bialbual tawh kibang kei muhna pongah ai hanah tua bel a dih 74 ci ei siam hun. I lesson ah 73 tua bel piahtana kei maw tawh a dih kah Pasian mu cih. Amau li teng le upa 70 a telkhiat tua pen mual tungah kahtohpih. Nungah lesson khat kei, i lesson ah Pasian mual tungah teng hi hiam, mual tungah a saptoh den kei cih khat maw tawh, bang hang mual zang den kei hiam cih khat bel tua zong kikum ngei khin hang maw tawh. Tua vai bel siang khin lo hiam maw tawh guai. Sia le. Tuate bel kikum to nawn kei ninah upa 74 ci mai ni. Upa teng a paito cianah Pasian mu uh hi ci. Aw. Tua le man lian man ci. Tua ke ken seh tuat thei lo ka tin cia hoih lo hiam ka ci. A dang teng a min bel tua mat. A tua mat lo teng 70 ci ziau maw tawh. Tua cia 74 maw. Tua teng inah Pasian mu hi ci. Tua le hih tengah kikum pak pong nei guai. Hih tengah Pasian pen kimu thei hiam, kimu thei lo hiam, en leng pen bang ci. Guai Pasian kimu thei a ci om hia guai. Pulang pak nei le. Pasian kimu thei. Kimu thei lo a ci vive maw. Hia kimu thei. Um uh. A masa Egypt gam pan a paikhiat ma buak Pasian in bang ci hi, kei mute si ding hi ci ngiat ei. Pasian kammal pen kikhel lo. A han a hih tengah upa 70 tenah Pasian mu hi ci. A han bang hang si lo, hih pen man lo hiam cinah en suk ni. Tua le guai tua man maw man lo a gen nam hiam hiam. Pasian mu takpi uh maw mu takpi lo guai. Ka cih teh hih dana i kikup cianga i lunglut zawh deuh nading le tua hun lai-a ei a om dana kingaihsun leng Pasian gamtatna le nasepna i nuntakna i phawk theih nading ka deihna hi maw. Pasian mu takpi a hia mu takpi lo guai. 70 tenah 74 tengin. Pasian mu si bel a tua a maitang i muh khak ding bel Pasian bel hong phal lo maw kai ve. A hang a maitang mu lo a Pasian nasepna i muhkhiatna cidam in kal khat sung kema biakinn sungah hih banga i tengin ama min i phat theih khopna Pasian i muhna khat hi. Eite na ni guk sung na sem, ni sagih ni a na semte hi hang Pasian i muhna hi ci ei zong. Pasian nasepna i muhkhiatna, Pasian vangliatna i muhkhiatna hi bek hi na. Mu thei, Pasian mu thei lo a mu khatte si ding ci bel, Aaron tapa zong tua biakbuk a tawng nung penah kuama seh lo, a pa Aaron i seh zong hi lo. Kuama sawl zong hi lo, a hun zong ahi lo, pai hun zong hi lo, tua biakbuk sungah a mawk pai tak ciangin si hi, si khat bel Lai Siangtho in ciamteh maw. Tua hi ciangah Pasian mai muh thei dingah pen a hun lopi a va paite bel a si mah hi, ci khat bel. Tua hi ciangah Pasian vangliatna a mu khaten bel i thungetna banga kal khat sung i nasep bawlnate ah Pasian ompihna gualzawhna kingah maw. Tua ciangah Pasian vangliatna, Pasian maipha mu hi hang ci khat. Kei bang tua dan khel ning ei. A physical in a mu dih uh hiam cih khat maw? A nasepna muh bel hi mah in ah. I lesson ah om in ci tua. Lai Siangtho i sim le mu ni. Pasian mu hi ci. Pasian a muh in ah ahi hanga si lo bang hang. Tua mite tungah Pasian a khut nga lo. A man hia le guai tua ka ci. A sel nuam em ding hiam? Pasian mu hi ci. Ahi hanga Pasian in ah tua mite tungah a khut nga lo hi ci. A khut nga le pen bang ci? Bang ci na um bua? Si ding cihna hi zaw hi ve. Ahi hanga a khut nga lo hi ci guai. Tua bek tham lo in ah hih Pasian a muhna bua thupi mahmah khat om in ah, tua mual tungah Pasian in an vak hi ci ngiat ve guai. Pasian in an vak in inntek sem hi ci ngiat ei lesson ah. Pasian in pen hih Monday ni ah upa 73te ah i et tak ciang ah a thupi mahmah tampi om mah tawh. Pasian muhna, Pasian mu ci limlim ahih teh a maitang mu kei zong a muhna om ding, ahi hang tua upate in ah bangmah genkhiatna nei lo. Hih Pasian pen en tu hun ciang ah mi khat pen Topa, Topa, Pasian, Pasian ci a kut a ot zakzak hi in ah tua hun lai in ah a min nangawn a lo ngam lo hi tua lai a mite in maw. Ahi na leh Pasian nangawn min a vawh lo. Aw, a thuat thei lo ding a min ding bang pen YHWH ci hi in ah, Y tua bang ci sim ding. Tua dan zah dong a Pasian a zahtak a mu hangin ah Pasian thu gen ngam lo kha dei guai ve, lau maw, ahih kei leh amau tawh kisai lo ahih ciang gen lo hi ding maw. Pasian mu ci in ah kei bang hih lesson tungtawn a mu thak hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah amaute tungah khut nga lo in ah, nga lo hi ci. Khut nga lo in ah an le tui na vak phitphet hi ci. Tua panin ah tua upa teng khempeuh sung panin ah Mosi tuamsap in ah ni guk sung meipi kai in ah a ni sagih ni ciang ah Pasian tawh a kimu dingin sam hi ci. Tua khit teh ni 40 le zan 40, sun 40 zan 40 kimu hi ci. Hih tengah i et tak ciang ah tua ni sagih ni ah sam sese maw tawh. Ni sagih ni ah sam sese. Tua pen bang a deihna hiam cih leh, hong gen suk ziau ni in ah Pasian in kikholhpih ding, kikhawl nuam, leitung le vantung a bawl lai Piancil a lian 1 le 2 zong tu khat lesson a pha hi. Tua in ah ni guk sung in ah leitung na khempeuh zo khin hi. A ni sagih ni tak ciang ah tawlngasak in ah Pasian in ah mite tawh kikholhpih hi ci. Tua bang in ah hih Mosi zong ni guk sung khit tak ciang ah ni sagih ni in ah Pasian in ah sam in ah kikholhpih hi ci. Tua mah bang in ah hih tengah gen nop om ding hiam guai? Ni sagih tawh kisai vai ahi zongin ah Pasian tawh kikholh vai. Tua leh tua Pasian mu ken ci baubau mawk in ah lesson tawh kizui in ah kan kuat nop khawm ding hiam? A khut nga lo hi ci ahih ciang a maw. Mu ci uak in Lai Siangtho in ei hong mu a cih leh mu i cih ding hi mai lo diam a tawh. A maitang bel a mu beubau kei zong a bel. Sia Zia ke nang bang ci ngaihsut tua? Tua i mangmuhna Johan piankhiatna pen Patmos tuikulh a thungkiatna pan hi in ah, Pasian in ama Sabbath ni mah a mangmuhna na na pia in tuate khempeuh lai-ah hong atsuk hi in ah, mi tampi takin Sabbath ni a theih nadingin bel Sabbath ni ta mah in na zong Pasian in bel ama kamsangte zong na na hopih danin kei zong a na khia hi. Ok, lungdam ei. Hih Pasian mu, a mu teng lakah zong dena mipi kiciam mawkmawkte bek ahi lo. Pasian a mu ngiatte nangawn tawkik thei hi ci. Dena siapa gen mah banah hih pen bang hiam cih leh en ei tha tawh ka hih zo ding hi ci a kiciam ziauziau i cianah tua pen lem lo hi maw taw. Tua ahih manin hih Pasian a mu ngiat ahi Aaron tapa Nadab le Abihu te in ah ci, Pasian a muh uh ciangin amau i tawi paknam hih Siampi Laibu sungah kimu thei in ci tua vai maw. Paknamtui, a paknamtui kuangah mei hal in ah Pasian a biak uh ciangin bang ci ahi? Pasian sung panin ah meikuang lengkhia in ah tua gel thatlum hi ci maw, kei ngiap. Tua tak ciangin ah tua a thahlup ciang hih hih gel pen Pasian amau ngiat in a mu ngiatte hi ei. Tena kiciamte bek lo Pasian a mute nangawn nungkik thei hi ci. Tua tak cianga Mosi in hih a te sihna hangin ah ci, kuamah dah kei un, kuamah zong kap kei un, na sam uh zong lingsak kei un, na puan uh zong balkek kei un ci mipite kiang gen. Bangzah ta lauhuai cih pen Mosi in mu ahih ciang, hih tengah en ziau leng pen, hih pen aman Pasian a biakna hi in ah, Pasian biakna veve bang hang Pasian in amah a biate that? Ngaihsun ni, tua nak thupit ka sak mahmah hi maw. I nuntakna ah kei a kipan ahi zongin ah pawlpi ah hih pen doctrine vai tawh zong tampi kisai inteh. Pasian a bia veve hi ahi. Ahi hangin si veve hi. Tua mah bang tuni-in ah zong eite hih tengah zong pawl dang pan hong pai khat le nih zong om kha thei ding ahih tak ciangin ah, tua khit ciangin ah pawl dang i telsiam ding ka deih a, Pasian bia veve pen khialhna om thei hi. Tua mah banah Pasian in Sabbath ni tang in a cih veve, Sunday ni-ah i biak veve pen tua lai-ah i phawk ding maw, tua lai-ah meihal biak, tua a bawl pen Pasian milim a biak nanga hal hi vet lo hi. Aaron tate nih in Pasian mah ading ngiat a bawl ngiat hi napi in si uh hi. Bang hang hiam cih leh tu hun a thupiang ding pen Pasian mukhol khin ahih cianga hong lahna hi a ci ngiat hi. I thukim ding hi a guai tua. Tu hun tak ciang a bang ci, Sabbath ni-in ah siangthosak un, kei nangawn in siangthosak zo sam kei in ah, a bia veve te in bang hangin Sabbath zang lo a, Sunday zang sese. Hih Aaron i ta gel phawk kha leh a kikhel ding uh hiam maw tua guai. Tua vai siate nong kuppih uh dia. A man khat i om hi a guai, khat peuhpeuh in. Dah khuan zong pia lo. Dah le Pasian heh ahih cianga a vek vua si ziau thei hi mawk ahi ve tua pen. Bang hang? Pasian bia. Pasian i sawl lohpi a bia. Pasian bel kibia thei. A hana Pasian in pen tua ci un a cih pen i ngak kul le i man kul hi ei. Tua vai bang ci sa guai. Tua amau Pasian a bia veve mah suakin a si veve. Tua mah bang tu hunah zong Pasian biak ding dan pen hong kihilh sitsetin i man loh penpen ei tungah tua teng om lai ding hiam ci khat maw? Nipi vai ei zong tua thu khat ci ni in ah, hih Pasian mu ci a thulua bel khauh giap kei in ah, a ianga tua Pasian pen tua dan in ah hong kilangsuk in ah, ci a, a mel ahi zongin ah, a lim le a mel ahi zongin ah kimuhna gen nawn lo ci mai ni maw? A taktak a ci leng bel Pasian mu a cih hanga a vangliatna a musuak ding hiam maw? A vangliatna a musuak ding. Bang hang hiam cih leh Pasian mu ci in ah, Pasian in ah, Piancil ah eite lim le mel sunin mihing bawl ni ci. A tua dan a mihing dan a la hong kilang lo maw te. En, a Pasian i cih pen a vanglian khia mahmah hi a. Zong a lian 1 a neu 8na bang ci hiam cih leh, kuamah in cikmah hun in ah Pasian a mu kei uh hi ci. Tua pen Lai Siangtho bup ah a khava mang ahi ve. En, ahi hang bang om hiam cih leh, ama i hong sawl a tapa tungtawnin ah hong kilang hi ci se ve maw? En, a lim le a mel lian bel tua hong hi dingin ah, ahi hang Pasian i vangliatna a ompihna tua hong kilang in ah, hih Nadab le Abihu te pen, ci mai ni, amau Pasian i thu mang lo. Mei hih tengah, tau pana mate, tua mei hi lo in ah amau bawltawm ahih manin ah Pasian langpan ngiat ahih manin ah migilote sihna ah midikte dah kei un cihna hi phial a hiam cih mate. A lamdangpi khat ci mai ni. Aaron pen siampi khat hi a, Pasian zat mahmah hi in, ahi hang a tate thuman lohna ah pen Pasian in ah na na zahtak het lo ci mai ni maw? En, a thu a thuk zaw bel om in cin, ahi hangin ah Pasian in ah thumang het lo bek tham lo a, amah a lehdote adinga pen a khitui luang lo ding hi cih maw? Tua a latna ahi diam cih ka lungsim ah om e. Tom beh vet la vet ni aw. In lesson in Pasian mu an ne khawm ciai cian bel man ding hi. Tua ciangah a mun koi lai hiam zong sai maw? Sinai mual tungah ahih ciangah kician dingin om hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho ciai ta maw? En, mihonpi tawh Sinai mual tawh Mosi tawh ni 40 le zan 40 bang kithuai cia maw? En, a lesson an ne khawm tui dawn khawm uh hi, a hang zong tua Middle East tua bang ngei nai ci khawng gen nai cia maw? Kician in teh, ci mawk ni na. Hiangah tua mana hih lesson i deihna pi pen Pasian tawh kizopna mah hi na a gen nop pen maw? Tua khit teh dena, Aaron tate pen nungah siamang piang pai lai a gen mate. Amau A pualam a mei zang uh ahih man, mate, mei siangtho lo zang ahih man kisang lo ci. Amah hih mei zang ding cih a thu om ven maw, siampite. Tua biakbuk sungah mei tatsa lo, mit ngei lo ding, kuang den ding. Mei siangtho lo tawh tua meihal biakpiakna zang ahih man amau Pasian thuhilh pah hi ci khat. Hih tua Pasian muh cihna pen en suk le hang, Pasian pen ama i omna suang a dup ci se bang maw, tuate tutphah in om hi ci. Tua tengah zong a khut pawn tawh a at ngiat thukham thupiak sawmte pen a at in ah, a han ah tua thukham sawm pen Pasian in khut tawh a at ngiat pen Moses in na sukham kiau kha in ah, tu ahi kei le tu dong leitungah om lai kha thei maw, Pasian in zong a om ding phal lo ahi kha mai tam maw, tua dan a kitapsak pen gelna khat nen teh. Tua hi kei le om bang hi le zong tua khat in bia kei kha mai ding ahi tam, Pasian a phal lohna bel om in cin maw, tua pen theihsa in ah. Tua hih Monday ni a thupi mahmah hih Middle East ei omna lam, Middle East cite, Middle ei omna la hi kei deuh in hih Asia le pai lam teng bangin ah an nek khop thupisak mahmah hi ci. An nek khop i a thupitna pen a diakdiakin ah haksatna khat peuh a tuah uh ciangin ah an ne khawm in ah kihehnem khawm ahi zongin ah tua dan ah ngeina an nei hi ci. Kihehnepna hi in ah tua pen thupisak mahmah in, tua ahih kei nuamna khat ahih leh zong nuam khawm in ah tua dan kisap ciangin ah kipai in ah a pai lote zong a samte thusim lohna cih dan in ah kituat hi ci. Tua Monday ah tua hong helsuk in ah, den a ka cih dan Aaron tate kikup dia, Aaron tate a kipan tua bang mi hampha mite Moses tawh Sinai mual kah mite nunzia ngaihsun in hih bangin vau kholhna hong pia hiam ci. Adventist thu um mi khat i hihna tawh bang thuman khuavak hong kipia hiam ci. Tua in i hamphatna lianpi hi lo hiam? Tua cih mah bangin tua biakpiakna man deuh en i cih ngiatngiat mah hi maw, tua i Sabbath-te ei tungah ngah in eite hampha mahmah hi hang. Tuate pen midangte tungah i hopsawn tangtang ding le tua dan a zuih lohna hih Moses, Aaron tate i khialhna biakna veve a man lo, biakna kisan lohte tatnate mi tungah i hopsawn ding. Ban zom to leuleu ding hiam guai, kup beh nop dia. Tuesday ni, Tuesday ni pai nei hiah. Den a i cih cih teng kidawk tan ci hi Tuesday ah. Sawlman zawh nading huhna ci ngiat ei. Hih tengah bel Lai Siangtho mun tampi tak hong om to in ah, Lai Siangtho pua kua i om hiam? Lai Siangtho hehpihna tawh hong simsak ni ve vua le guai. Ezekiel a lian 36, a neu 26 le 27. Kua kiging vat guai, Lai Siangtho biakinn tung buaina khat in hehpihna tawh hong simsak vua. Den a i cih cih teng hih a phing dawk. Ezekiel 36, 26, 27. Kihel kim ciat nei guai, a kuamah tek in. Note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keima lungsim kong guang ding a, note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi. Amen. Khat in ah Joshua lian 24, a neu 19. Tua khit tak ciang Joshua 24:19. Tua khit tak ciang ah Korin nihna lian 12, a neu 10. Hih teng simsuk ni in ah, tua hi leh den a Monday, Sunday a te pen a phi teng dawksuk ding in ah lamen ning. Joshua bangzah e? 24:19. Korin nihna 12, a neu 10. Ahi hangin Joshua in mite kiangah, Topa na na sem zo kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in a siangtho Pasian hi a, a sam Pasian zong ahi hi. Note thupalsatna ahi a, na khialhna uh ahi zongin hong maisak lo ding hi. Tun khauh pai thei mah. Korin nihna 12, a neu 10. Korin nihna 12, a neu 10. A nung lamah ten zong na ngaichian vo maw guai? Kei ka thanem mahmah, kei ka thanem mahmah laitakin a thahat mahmah suak ka hih manin, Khrist hangin ka thanemna, simmawh ka thuakna, haksatna, bawlsiatna le lungkhamna ka thuaknate tawh ka lung a kim mahmah hi. Man mai, lungdam mahmah ei guai. Tua hi inah Joshua in bang ci, note inah Pasian na na sem zo ngiat kei deuh a, na mawhna zong kimaisak lo ding hi, ci-a gen mahmah hi. Ahi mah hiah leh, dena mipite zong kiciam, a kiciam uh hang inah amau i tha tawh zuih dinga kiciam uh ahih maninah zui zo tuan lo hi. Tua mah banginah hih Joshua in zong zui zo kei nute ci. Hih mah zuih zawh lo ding koi banga Pasian bang hang pia teitei hiam i et tak ciangin Ezekiel sungah bang ci, note tungah lungtang thak kong guan ding, na suang lungtangte kong lakkhiatsak ding hi ci. Hih pen Pasian in hong piak ngiat ding, Pasian thu tawh, Pasian i tha tawh i gualzawh ngiat ding hi inah, ei tha tawh hi lo hi, Pasian in hong ompih ding. Dena ka cih mah bangah nunga Pa C.K. Mang in kizui zo hi ci satsat ven mataw. Bangzah kizui zo ci ing sin pia satsat inah thupi mahmah hi. Ahi hang inah a vek khempeuh a zui zo den ding tawntunga pen haksa mahmah hi inah, ei tha tawh kizui zo lo ding hi. Himah leh Philippi a lian 2 a neu 13 sim lai nei maw? Philippi a lian 2 a neu 13. Philippi a lian 2 a neu 13. 13. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh leh ama deihna na zuihzawh nadingun note sungah Pasian in a tawntungin na a hong sem ahi hi. Pasian inah eite sungah na a hong sem hi. Tua hi cianginah a zui zo om mah hi, kizui zo. Bang hang hiam cih leh Pasian inah eite sungah na hong sem ahih tak cianga Pasian tha tawh ahi inah, hih pen Pasian i hong piak khong hamphatna khat mah hi inah, hih pen kisakpih ding le kisialhpih ding hi lo a, midangte tungah i hopsawn ding thute hi cih hawlsak ing. Tua ahih maninah ei tha tawh ei ngal tawh bangmah kihih zo lo hi. Tua ahih maninah dena i gen mah banginah Pasian tawh i omkhop, Pasian na i sepna, Pasian biakna ah hoih mahmah hi. Ahi hanginah tua sang hoih zaw bang hiam cih leh Pasian tawh i kikholhkhop cianginah, gentehna bang na khat pen ei sa siam zaw khat in na khat pen hong sawl ziau le tua i man a i sep pen haksa inah kisem thei hi napi inah, tua hong sawlpa pen hong pai dih inah ei tawh hong omkhawm inah semkhawm le hang pen sep nuam zaw le kisem zo zaw cih tua Pasian hong piak khong ahihna maw tawh, ei tha le ngal hi lo inah Pasian, tua ahih maninah Pasian tawh nisimah i kikholhkhop den ding, Pasian pen ei kiangah hong om den ding thupi mahmah. Hih hotkhiatna thu i et tak ciangah bang kimu thei hiam cih leh, hotkhiatna bucing i ngah taktak nadinah hih biakbuk pen i tel kei leh gupna kicing pen kingah zo lo hi ci. Tua gupna bucing i ngah theih nadinah tua biakbuk i tel kul a, tua biakbuk i deih napi pen inah bang hiam cih zong den cianah hong paito lai ding hi. Tua cianah tua Tuesday ah dena Sia Mung, Sia Thu Mung in gen maw tawh, mipite inah a kiciam uh tua vai tua tengah hong phisian in lamen ing. Bangci lungkim ding hiam, tua kiciamna tawh kisai sem zo, sem zo lo, kiciam hoih, kiciam hoih lo cih tua Lai Siangtho mun kong sim teng bangci i sa hiam Sia Mung? Pastor pai zanah tua review khat en kik ni. Kiciam bel, kiciam luat ding hi ve maw tawh. Kiciam ding inah tua pen ei tha tawh sep zawh sawm lo ding inah Pasian i huhna tawh, Pasian tawh i kikholhkhop le sem zo ding inah tua pen Pasian i hong piak khong hamphatna hi cih tua Tuesday manzawhna huhna i cih pen tua Lai Siangtho ah tua tengah kigen suk ngeingai hi. Jos. Khat ah, Lai Siangtho khat ah, vantung tawh na kiciam kei un, leitung tawh na kiciam kei un ci kammal khat om ven, tua hi a deihna bang ahi tam? Tua kuan dawng ning guai, vantung tawh na kiciam kei un, vantung pen Pasian i tutna hi. Dente le san dawng leitung pen Pasian khengakna hi. Kiciam zang lo ding cihna hi ci. Tua pen mi tawh kizopna hi ding a, Pasian tawh kizopna koi hi zaw ding hiam maw tawh? Guai, kei zong tuate pawl a mai kong din zeza hang phisian saisai thei kei mai ni bang ci leh, amah i sim ziau ciangah a nung le mai om ding inah, tua teng na view to mang keng in, kiciamna, Pasian tawh kiciamna maw, mite tawh kiciamna, veng le paam tawh kisai kiciamna maw, tua kiciam kei un a cih pen guai khat in gen ve ua leh, mipi lam pan e. A diakdiak a bel den a vantung le leitung tawh kiciam lo ding ci pen mawh ing, khial ing cite pawl dan hi le kilawmsa zaw ing. Thupaizia Jesu gen dan maw? Ka mawhtak mah leh vanpi puak kham hen ci dan pian e. Ka mawhtak leh sahang gilkial si hen cih zawk ding dan in maw? In, tua amau Mosi hun ah zong kiciam, Joshua hun zong kiciam, ahi hang Joshua in sem zo kei nute cin. Den a i cih mah banga Topa hehpihna le ama hun ah tawh ka sem mah ding uh hi. Cih maw, tua ding. In, Joshua in ah, tua takah a kilamdangna pen, Joshua le mipite a kilamdangna pen, Joshua in le bang ci hiam cih leh, ahi hangin kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi. Tua pen a kiciam mah suak ding maw? Tua hi ciangah Pasian tawh a kizopna uh pen mipi le amau a pen kilamdang cihna hi ve. In, bang baih gen tang Pasian tawh kizopna mai den kei. Lai Siangtho buppi maw? Bang ci, lungkim dah le tua, ok. Bang zom to leuleu maw le, bang ciang tung ta hi guai. Wednesday ding hi ta hi, mite lakah cih thulu a mei hiah. Pasian in lam tuamtuam tawh a mite thuhilh tawntung hi, tuate lakah biakbuk zong khat in kihel hi. Biakbuk nasep khempeuh in hotkhiatna thu hilhna vive hi. Tua thute in kum zalom tampi khit ciang Jesu in tangtungsak hi ci. Hih Wednesday ah mite lakah Pasian. Hih biakbuk salvation dina kong gen mah bang hotkhiatna bucing ina den dina biakbuk thu tel kul hi ci mah bang nunga siapa na Pastor Mang Lian maw, Pastor Mangpi tua in biakbuk thu kician tak kang gen khin hi lo hiam maw taw. Tua lamsang bel pai to nawn kei dina subject khat an sin leng zong semester thum banga kiman ding pan phial khata ka ngaihsut hi mai inah. Hih biakbuk pen thupi mahmah inah hotkhiatna i ngah nadinah tua pa lo inah hi thei lo tawh kibang leng hi ci. Hih tengah Paikhiatna lian 25 neu 8 en suk lehang. Mite lakah cihna, amaute lakah ka om theih nadingin biakbuk khat hong lamsak in ci. Lai Siangtho sim kipan to zel ding maw leh. Pasian biakbuk, amaute lakah ka om theih nadingin biakbuk hong lamsak in ci hi. Tua tengah Pasian om takpi hiam, teng takpi lo hiam cih en suk vat nei maw taw. Sawltak a lian 7 a neu 48na pan hong simsak vat vat le 50 ciang tua kipawl suk ngengan cia neu teng. Sawltak 7:48-50. 48 panin ah. Ahi zongin kamsangpa in, Topa in hih bangin ci hi. Vantung pen keima tokhom hi a, leitung zong ka khengakna mun ahi hi. Kei a dingin bang biakinn hong lamsak thei ding a, ka om nading koi lai mun hi thei ding ahi hiam? Hih nate khempeuh keima bawlsa hi lo ahi hiam ci hi. Ci-in a gen mah bangin mihingte lamsa inn sungah a lian pen Pasian a teng hi lo hi. Pasian teng lo hi ci. Solomon in zong Kumpite sungah a lian 8 a neu 27 a en suk lehang, hih leitung na khempeuh kei bawlsa hite sungah kei ta ding ka hiam? Pasian in pen note lakah ka om theih nadingin ci napi inah, biakinn hong lamsak un ci napi inah, hangah biakbuk ah teng lo. Teng lo inah, amah pen Lai Siangtho i gen dan zaw ciamnuih lai sam kei inah, gol vantung tokhom in leitung a khe ngai mawk cia. Biakbuk ah teng lo. Tua hileh hih biakbuk bang a deihna hiam cih khat dong pak ni ngai ta guai. Ka om theih nading ci napi inah, amah lah om lo, ahi hang lah lamsak veve. Khat zong a khial vet lo ding a lamsak sitset, a lamsak sitset khit ciang Mosi in sit. Pasian i lah vantungah biakbuk tawh kibang maw, kibang lo, sit. Kibang mai a cih khit ciangah Pasian i ompihna meilompi in tuam cih dan hi inah. Tua leh tua biakbuk ah Pasian om lo napi bang hang Pasian tua biakbuk kal hiam, lamsak hiam? A om nading takpi maw, om nading takpi lo. Hih Lai Siangtho dan a i simte ah om lo ci lo hiam a tawh. A dang teng sim le zong hun bei tawh na minute hau nawn kha na. Tua i dawng nuam ding hiam lesson tawh kizui na. Pasian in bang hang tua biakbuk lamsak. A om, ka om theih nading ci napi in la om lo. Biakbuk pen bang hiam cih leh tua a biakpiakna, meihal biakpiakna. En biakbuk i cihte i lungsim a ei biakinn khawng tawh i ngaihsutte hi lo ve maw. A taktak a ei biakbuk pen thuciam thak khit ciang a synagogue dan a eite khat le khat i kithapiakna. Tun hih tengah a siangtho pen mun cih dan a i bawl hang a gentehna in a hih dan om het lo in a, a plan a om ziau le zong a khial hi tuan lo ci mai ni. A hiang a tua biakbuk i cih lian pen bang hiam cih leh Jesu singlamteh tungah hong sih hong kipiak nading a tua kithoihna a sunga van teng khempeuh pen Jesu i thuakna i mah in a tua taka Pasian tawh i kituahna mun suak ve maw. Ka cihte Pasian omna hi in a, a hiang a a tenna, a tawntung a tenna ahi a leh vantung hi mate, tua ama i genna, ama i vangliatna a hiang amah pen eite i level a hong kilatsuk a i kituahna pen biakbuk ahi diam ci maw. Cian mah mei maw tawh. Don gen beh no om dia. Pai suk samsam nei le tua teng mah hi pai siapa gen mah lesson mah in a ci in a Pasian i ompihna a kilah nading in a biakbuk hi. Pasian tawh kituah nading nidang la, Piancil lai a ni sagih ni a Pasian tawh amau kikhawl. Tua mah ban a hih biakbuk ah zong Pasian tawh amau tawh kituah nading le Pasian i ompihna a kilat nading, Pasian i ten nading hi lian lo in a, tua sungah bang om hiam cih leh Sabbath tan nading ahi, Pasian tawh kikholh nading thukham singkuang kikoih in a, tua biakbuk khempeuh in a Pasian i hong tatkhiatna, Topa Jesu hih biakbuk a siangtho mun le siangtho bel mun in a Topa Jesu i hong sihna le hong tatkhiatna, Topa Jesu mah limlak vive hi in a, tua le Pasian i ompihna, tua Topa Jesu hong sih ciang a kidalna puan kikekkhia in a, tua khit zawh ciangin a sim tua le pen tuni in a tua biakbuk om nawn lo in a, tuni a Pasian i hong ompih nading biakbuk pen nang le kei pumpi hi cih kiphawksak ni. Tua mah ban a nisim i nuntakna maw tawh Pasian tawh i kikholh khop ngiat ding, Pasian ei kiangah hong om le ei tha tawh zetnate kizo lo ding a, Pasian i hong huhna tawh kizo ding hi ci. Thursday ah Kha Siangtho tawh kidim, hih Kha Siangtho tawh kidim cihna a thulu ah pen en suk leng biakinn lam nading, hia biakbuk lam nading a a zat ahi Bezalel Kha Siangtho tawh kidimsak. Tua pen Mosi mual tung om lai, mual tung om lai hang a biakbuk lam ding a Pasian i Mosi kiangah na mipite lakah a Lai Siangtho bel simsuk nawn kei in a, a khang a gensuk in a, tua i tapa ci in a, Obazel Kha Siangtho tawh kidimsak in siamna guan, ama kithuahpih ding Obadiah bukbawl siampa cih tua gel pen siamna na pia khin hi ci. Tua mah ban a ei pawlpi sungah zong Pasian in a Kha Siangtho tawh kidimsak mi tampi tak ka mu hi. Tua mah in i kiphawk thak ding, gentehna bang pawlpi khat a kilam le zong Pasian in vekpi a gelsa nei siset, biakbuk a lam ding a zong Pasian gelsa nei siset, a lam dingte nangawn thupha na pia khin. Tua mah bang ei pawlpi sungah zong hih music lam a siam hi, hia Sia Muan Sangte zong hih computer lam, media lam maw tawh, hia Mangpite siamna pen Pasian in na pia khin. Tua pen bang ZAC biakinn a kizang ding. Tua bek tham lo in a hih tengah pak bawl siam maw tawh te khawng ahi zongin a Pasian in Kha Siangtho tawh na kidim khinsak hi ci i nuntakna sungah i phawk ding maw. Gentehna bang i biakinn i lam lai in a, hia khutsiamna nei maw tawh, kawmte bawl, sual bawl, aircon mei cih khempeuh pen a bawl ding zong Pasian in pen hih tua dan mah a siamna hong pia hi a ci hi ngei kei zong i biakinn sungah. Hih biakbuk lam dingte zong Kha Siangtho tawh na kidim khinsak in a, tua mah bang hih pawlpi a nasepnate pen i phawk den ding a, i thanem ngei loh ding maw tawh, a kuamah ciat buai mahmah ta leng Pasian in piak talent, Pasian Kha Siangtho a ngah ngiat hi uh teh cih pen lesson tungtawnin zasak ing. Tua tawh kisai ah kup beh ding ngam ding hiam, goi Thursday ah. Tua ciang a Kha Siangtho tawh kidim i ciang a hih Korin masa lian 6 a neu 19 bang en le hang, i pumpi pen Pasian biakbuk hi ci, Kha Siangtho tenna Pasian a hi, Pasian leisa ahih manin ah ut banga na zang kei deuh hi ci. Tua hi mah i siamnate ut bang zang lo maw tawh, mun dang khawng va sem le te pen sum tampi ngah ding hi mah leh biakinn a nong sap uh ciang a Pasian a a sem le Pasian nasem. Tua mah banga dena i cih Pasian nasemte Pasian tawh na kikholhna uh phawk un i cih, Pasian tawh i kikholhna thupi hi i cih cih pen tuate khawng mah hong huamsuk in cinah Thursday ciang, Friday ni ah bel tua dana kikup ding om kei na, hih Thursday ah tua biakbuk sungah thukham singkuang a omna pen hehpihna tokhom tawh kikoih khawm hi ci ei. Tua a tawp nadingin ah tua khat sinpiakna khat ngen na ming siam ung nang na kigen la. Tua ka cih pen biakbuk ah dena i gen mah amah tua Pasian i omkhopihna pulak ngiat hi na, Piancil lai-ah zong amau leitung vantung a bawlkhitte na omkhawm, biakbuk ah zong omkhawm dingin ah tua Sabbath-te siangthosak ding cihte koih in tua ama i biakbuk in ah Pasian i Sabbath mah le Pasian i Topa Jesu i tatna pulak hi a na, tua khit tak ciangin ah tua thukham omna i munah hehpihna tokhom tawh kikoih khawm hi ci. Tua in ah bang a deihna hiam ci ei. Tua tawh i hunte mantosak ni maw, nai zong cingta na. Siapa nang tua hehpihna tokhom le bang hang thukham kikoih khawm hiam cih leh tua lesson tawh kitungzaw in ah a thupi deuh kei gen khak loh tampi om ding ciangin ah nang gensak o le hehpihna tawh. Kei zong tel lo keng. Ahi zongin ah, nunga pa Samang Ping pa long gen khin in tua thukham singkuang ngiat pen, a sungah thukham singkuang om in, a sin om in, tua singkuang ngiat pen hehpihna tokhom kici hi, ci ahi ve. Hehpihna tokhom hi pan ah, tua pen siangtho bel mun om in, biakpiakna kisana le tua mei hong kilang ci ni maw. In ah, bang hiam cih leh hih ah, tua hehpihna tokhom cih tak ciangin ah, tua thupiak sawm tengin ah, tua tengin ah Pasian tawh hong kilemsak, ci mai dia bai a, Pasian tawh i kilem nading tua thupiak teng zong. A tawma gen leng Lai Siangtho buppi le hih thupiak sawm teng pen kizop nading hi zo. Pasian tawh kizop nading, mihing le mihing kizop nading a thupi pen pan ah ei mihing, ei tek. Pasian tawh kizop nading ah lah ei mah, midang tawh kizop nading ah lah ei mah. A kisam pen ei ve. Kizop nading a hong kipia hi na, tua takah i lesson a tua hong hilhpi pen in ah, tua hun kisam hi, hun hanciamna tua tegel kisam hi zia maw. Pasian tawh kizop nading, a khatna hun, a nihna hanciam. Hun pia lo pia kizopna om thei lo. I hanciam kei long, khat vei khawng, nih vei khawng hi na kitangtun zo lo. Tua teng ci ni, lungdam ei. Mai mah tua lungdam mahmah ei, den a i gen mah bang siapa in zong khum lina hoih mahmah. Tua teng khempeuh a thupi penpen ei. I pawlpi it i cih leh zong ei ki-it ding, ei teng i ki-it ding cih ahi zong mah tawh. Tua Pasian i tungah i kiciamnate Pasian in gualzawhpih ding, hong gualzawhpih nadinga Pasian tawh i kikholh ngiat ding le tua gualzawhna a ngahte zong Pasian hanga a ngah hi cih lesson tungtawn in ah hong gen ing. Lungdam mahmah, kuamah ciat i Topa in ah tuni in ah telsiamna le Sabbath thuphate hong pia ciat ta hen. Lo. Kician taka lesson makaihsak Pa Sut Bawi tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah Sabbath School sang naupangte tung panin ah Pasian kamngah genna le Pasian min phatna banbanin ah ngai ni. God loves. Second Corinthians chapter 9, verse 7. Le Pasian ompihna tawh Sabbath School hunte hong zawh a zo hi thei i hih manin ah lungdam hang mate. Tuni pen Topa thupha tawh biakinn bang kidim phingpheng in ah, amah bia ding a hong pai a tanote Topa in hong ompih hen la, biakinn sungah na tutna khawlna uah gamdaih theihna hong pia suk ngiat ta hen. Tu-in ah siangtho biakpiakna i kipat ma-in ah damai zat theih le Sabbath School hun a mai hun sehna, Sabbath School makaite sehna bangin ah zaksakna hong nei ning. Mai kal tak ciangin ah chairman hong sepsak dingin ah Tang Lal Pu hi ding a, Mission News genna hong neihsak dingin ah Siamah Seni, Pasian min phatna la pawl tawh Topa min phatna hong neihsak dingin ah Nu Nem Nu hi dingin ah, lesson makaihsak dingin ah Sia Ha Hang hi ding hi. Mai kal tak ciangin ah hih sangin ah kimzaw le a tamzaw Topa in ah biakinn ah hong kimukhawmsak ngiat ta hen. Zingsang hun tua ciang ci ni leh.